Hey, gooden Dach. Ekj sie Obram Peetasch. Un ekj sie Henry Klossen. Henry Klossen. Wie haben ons jelieet kjanen een poa Joa trigj un sent Frind jeworden. Un haft aul sea scheen jegonen, toop sennen, Jemeenschoft pfläajen un soo wieda. Un wie wieren ons eenich, daut wie wullen aunfangen, Videos toop to stalen, dän Katechismus derchgonen, opp Plautdietsch. Soo, ekj haud dän hia. English un Low German. Soo, wie woaren daut opp Plautdietsch derchgonen un de Ziel es, ekj woa de Froagen un Auntwuat hia nenn läsen un hee woat dan de Schreftstäd läsen opp Plautdietsch. Plautdietsche Bibel hia. Soo, dit woat aul opp Plautdietsch sennen, de Ziel es opp Plautdietsch dit to doonen. Un soo, dan woa wie fuaz aunfangen met de ieeschte Froag. Waut es daut Needichste, wuano een Mensch en disem Läwen sieekjen saul? Met Gott en Jemeenschoft un en siene Jnod to läwen, om noch mol de eewje Seelichkjeit to kjrieen. Un daut es interessaunt, daut daut es de ieeschte Varsch. Un eena haft daut dan äwa nich jelieet, woo wichtich daut wia, daut daut sajcht, daut met Gott en Jemeenschoft sennen. Un de Jemeenschoft, daut meent en Gott sien Wuat sennen. Un eena woat oppjebrocht, daut eena saul nich too väl weeten. Un de ieeschte Varsch em Katechismus sajcht, wie sellen met dän en Jemeenschoft sennen. Krakjt. Un woo sitt daut? Woo sitt daut, en Jemeenschoft sennen met Gott? Amen. Soo, de Froagen sellen jestalt. Soo, dit es eene Froag. Un de Auntwuat es, met Gott en Jemeenschoft to sennen, nich? Un wie sellen ons de Froag stalen, woo sitt daut? Un daut es eene Schreftstäd, nich? Jo, daut Matäus 6, Varsch 33, daut sajcht: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen." Amen. Soo, daut ieeschte sell wie no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit sieekjen. Daut es daut ieeschte. Un woo scheen es daut nich? Jo, jo. Amen. Un daut es, waut meent dan en Gott sien Rikj sieekjen? En Gott sien Rikj sennen. Ekj deed een bät en de Bibel derchgonen un ekj kjeem dan bie Ieeschte Kjennichs, daut dredde Kapitel, doa es daut, wua Salomo dän Droom haft, wua hee Kjennich woat, un dan en dän Droom, daut es een Vision, wua Gott no dän kjemt un sajcht: "Waut west du? Ekj well die jäwen, waut du west." Un dan sajcht hee: "Ekj well Weisheit to een Volkj rajcht leiden." Un wan eena dise Wuat, en Ieeschte Kjennichs, daut dredde Kapitel, ekj hab mie daut een bät oppjeteekjent, soo ekj docht, daut wia sea, sea wieetvoll, waut daut doa sajen deed. Un jo, woo Salomo no Gott sien Rikj sieekjen deed. Soo, daut es de Ieeschte Kjennichs 3 von de 10. Varsch, sajcht daut: "Un daut jefoll däm Harn, daut Salomo no dit fruach. Un Gott säd to am: Wiels du no dit jefroacht hast, un hast nich no een langet Läwen fa die jefroacht, oba no, ooda no rikj sennen, ooda dän Doot von diene Frind, un hast no Weisheit fa die jefroacht, daut du kaust daut doonen, waut rajcht es, woa ekj die daut jäwen, no waut du froagst. Ekj woa die de Weisheit un Vestentnis jäwen, soo aus noch nie nich eena jehaut haft, un aus nie nich noch wäa kjrieen woat. Ekj jäw die dan uk noch, no waut du nich jefroacht hast. Ekj woa die rikj moaken un Ea jäwen, daut doa kjeen Kjennich en diene Tiet met die to vejlikjen woat gonen." Soo, daut es, woo daut sajcht: Sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un daut aundre woat aula komen, un daut es doa en dän Oolen Tastament wia daut aul, un ekj docht, daut wia sea interessaunt. Amen. Un daut es nu, waut wie sellen froagen, nä? Amen. No Gott sien Rikj. Un doa es uk dän Salomo sien Voda, daut wia David. Un David, dee haft dan uk en Psalm 34, haft hee uk noch von daut, von Gott sien Rikj. Un dan denkj ekj soo, waut es daut äwa de gaunze Schreft aulawäajen? Nich bloos en dän Nieen Tastament. Wan eena deit en Psalm 34, Varsch 8, Däm Herrn sien Enjel lagat sikj om dee, dee am ferchten, un halpt an ut. Finj mol selfst ut, woo goot de Herr es, woo goot es daut fa däm, dee sikj opp am velat. Amen. Un wan eena de Forcht haft fa dän Herrn, un de Forcht, daut meent nich Angst haben, oba ekj docht, daut wia soo rikj un dan ne jesunde Forcht. Jo. Amen. Un soo wia et uk daut, dan fruach no waut jie wellen, un jie woaren nich aufjesajcht woaren. Amen. Un hia soo, ekj haud et noch, wan eena dän, jo, de 11. Varsch sajcht, soo, jo, wua de junge Leews kjennen schwak un hungrich woaren, oba dee, dee dän Herrn sieekjen, woat daut aun nuscht Goodet fälen. Amen. Soo, sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj. Un dan woat daut aundre aula ons toojejäft, wua wie fa Noot haben. Wan daut, daut es de, en dee selwje Varsch, wie woaren daut noch läsen, daut sajcht, wiels de Herr weet, daut junt dise Dinja fälen deit. Oba ons Hoat saul enjestalt sennen, rajcht enjestalt, woaren, waut es daut ieeschte? Wan wie no sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit trachten dan, ooda sieekjen, dan sent wie aul doa, wua wie sullen sennen. Un Gott weet daut, un hee sajcht daut, waut soo wie sellen. Hee woat dan aul sea sien Poat doonen. Jo. Hee woat dan ons nich enne Stekj loten. Un soo, soo wieetvoll äwa dit to denkjen. Jo, wan wie wellen een goodet Läwen haben, wan wie wellen goot auf sennen, dan bruck wie nich soo Dach un Nacht bloos to schaufen un schaufen. Daut wie oppsaumlen. Jo, daut sajcht, sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit, dan woat aules. Amen. Wan eena well Säajen haben, dan no Gott, Amen. Gott sieekjen. Jo, un jo, daut wieren miene Jedanken fa dit. Un wan du noch waut hast, wan nich, dan go wie no de näakjste Froag. Ekj jleew, ekj sie goot. Sea scheen, dankscheen. Jo, bittescheen. Soo, de näakjste Froag es hia. Kjikj wie no de Tiet. Dit es eene Froag. Jo, nu hab wie eene Froag. Oba et sent fief. Daut woat noch eene Stund gonen. Jo, de näakjste Froag, dee haft uk met dise Froag to doonen. Soo, daut kaun veleicht kort jefot sennen. Jo. Soo, de näakjste Froag, ooda de tweede Froag es hia, mott een Christ uk fa sienen Kjarpa sorjen? Ooda vesorjen, jo. Soo, un de Auntwuat es jo, opp eenen christlichen Wajch, oba soo daut wie daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit sieekjen. Jo, un daut es von waut wie jrod aul räden. Un hia sent dan, es dan von Matäus 6, von Varsch 31 derch 34. Un daut sajcht dan, jie sellen nich sorjen un sajen, waut sell wie äten, waut sell wie drinkjen, waut sell wie auntrakjen? Daut sent aules Sorjen, dee de Velkja sikj moaken, oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst sorjen. Jieda Dach haft fa sikj jenuach Trubbel. Wow. Jo. Soo, wan wie no dit gonen dan, dan wudd wie veleicht een Deel Schwierichkjeiten vebien. Soo aus de Herr Jesus sajcht hia, nich aul no morjen kjikjen. Jieda Dach haft jenuach Trubbel fa sikj selfst. Jo. Soo, daut es jenuach vondoag met waut wie kloaren, met waut wie aul haben to kjamfen met. Un enne Städ noch denkjen, dan noch von morjen. Soo, ekj jleew, wan wie daut doonen, dan sent wie aul opp een feinen Strakj, wan wie aul mau bloos to vondoag denkjen doonen. Jo. Wan wie onse Jedanken to vondoag aul mau haben, nich? Amen. Irjent waut Jedanken, ea wie no de dredde Froag gonen? Ekj jleew, sie reed fa de näakjste Froag. Okay, sea goot. Waut es daut Rikj Gottes, ooda en waut besteit daut? Un ekj jleew, daut es eene sea scheene Froag un uk eene sea scheene Auntwuat. Soo, noch wada de Froag es, waut es daut Rikj Gottes, ooda en waut besteit daut? En dise Tiet es daut en aule jleewende Menschen. Daut besteit en Jerajchtichkjeit, Fräd un Freid en däm Heiljen Jeist. Un no dise Tiet es daut daut eewje, seelje Läwen bie Gott un aule Utjewälde. Daut hieet sikj sea scheen. Jo. Eenjemol, daut es interessaunt, jo, wie fieren Jedanken. Un ekj jleew, daut es uk scheen, uk wichtich, Jedanken fieren äwa dit. Oba wäajen daut Plautdietsch es, eenjemol sajcht maun, daut brukt nich mol utjelajcht, daut es aul soo dietlich aus et jeit. Un werkjlich äwa dit to denkjen, na, wie kjennen noch mea Jedanken äwa dit fieren, oba jo, woo scheen es et nich? Waut es daut Rikj Gottes? Daut es en aule jleewende Menschen. Un de jratste Punkt äwa hia es, daut es en Jerajchtichkjeit, Fräd un Freid en däm Heiljen Jeist. Un no dise Tiet, daut eewje, seelje Läwen bie Gott. Wow. Wow. Jo, un wäa well nich eent von de Utjewälde sennen? Amen. Amen. Un soo scheen äwa dit to denkjen, daut et deep em Hoaten jeit. Jo, jo, un daut es dan, de Varsch haft dee uk jenomen un toopjestalt von wesse Bibelvarschen, un dee haft de Bibelvarschen oppjeteekjent. De eene es Lukas 17, Varsch 21. Daut sajcht, Menschen woaren uk nich sajen, kjikj, hia es daut, ooda doa es daut, wiels daut Gottes Rikj es, wiels daut Gottes Rikj en junt es. Amen. Wow. Soo, et es en ons bennen. Daut es waut de Bibel sajcht. Ha. Soo, daut brukt eena nich sajen. Un soo, wie brucken nich to denkjen, ah, doa es daut, ooda soo aus dee sajen daut, de Tiet kjemt, wua see woaren denkjen, ah, daut, no, daut es doa, jie motten doa han wanken, ooda, no, no, jie motten gaunz aun de aundre Sied Welt. No, daut es en jieda Mensch, waut doa een jleewenda Mensch es, runt om dän Ieedbaul. Wow. Jo, jo. Daut es werkjlich scheen. Jo, woo groot es Ons Vestaunt, jleew ekj, kaun et nich mol bejriepen, nich? Oba wie kjennen et em Gloowen aunnämen. Jo, woo groot es daut Gottes Rikj, daut kaun aulawäajen sennen, aul Hee es nich begrenzt. No, doa es kjeene Grenz. Nich soo aus bie ons es. See, wie sent begrenzt. Un oba Gott es Jeist. Doa es kjeene Grenz bie am. No. Soo wiet aus daut hee mau kaun opp een Plauz sennen opp eemol. Wow. Jo. Jo, daut es noch een Bibelvarsch, waut es aunjejäft, daut es Reema 14, Varsch 17. Un doa sajcht daut, daut Gottes Rikj es nich Äten un Drinkjen, daut es Jerajchtichkjeit, Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Un daut es waut, Halleluja, waut doa soo uk jeschräwen woat. Poat von de Auntwuat. Amen. Jo, un dan es doa soo noch een Varsch oppjeteekjent, un daut es meist gaunz hinjen en de Bibel, daut es bie de Openboarunk 21, Varsch 4, daut es aul von de latste Kapitels. Amen. Soo, ekj well Daut saul dan veleicht aul waut Wichtjet sennen. Doa sent doa Menschen, dee woagen sikj nich en de Openboarunk to läsen, wiels daut es too wichtich un jreslich, oba daut es Gott sien Wuat, krakjt soo aus daut aundre es. Un rajcht sajcht noch, bät mea jesajcht to daut, aus waut du jrod sajchst, daut sajcht, jesäajent es dee, wäa dit läsen deit, daut latste Buak. Wow. Jo, jo, un, Amen. Un hia sajcht et noch en Kapitel 21, Varsch 4: Un Gott woat an aule Tronen von de Uagen wauschen, doa woat kjeen Doot ooda Trua ooda Hielen ooda Weedoag mea sennen, wiels waut verhäa wia, es veschwungen. Wow. Soo daut waut verhäa wia, es veschwungen. Daut es woa, du. Wie brucken nich mea om daut duren ooda bekjemmat sennen ooda äwa daut denkjen ooda schwoa moaken. No, dee Sachen, dee sent verbie. Jo. Wow. Amen. Daut es aula wajch. Waut jleefst du, aum kort jefot, wan Gott sajcht, hee woat onse Tronen aula aufwauschen, Wuarom wudd wie de Tronen haben? Jo, de Froag, waut sent diene Jedanken jrod soo? De Froag, dee haft mol ea doavon jerät, waut doa wudden fa Tronen sennen, waut hab ekj jehieet, waut dee sajen, daut eena woat dan aules to seenen kjrieen, waut eena haft jedonen, wua eena nich aus Gott nojegonen, dän Säajen jekjräajen, waut hee doa fa ons jehaut. Un aundre, dee sajen, de Freid woat soo groot sennen, daut eena bloos, eena woat nich kjennen benhoolen. Un daut kaun beides sennen, waut doa krakjt woat sennen, hab ekj noch never beläft. Amen. Oba ekj frei mie toom, waut doa es. Un ekj wudd noch dit doatoo doonen, ekj jleich dee beid Punkten, waut du hast oppjenant. Noch een dredda Punkt, jleew ekj, wudd sennen, es, daut wie wieren nich dolla bekjemmat, dise goode Norecht vespreeden, wiels wie noch läwen. Wan wie haben et selfst erfoaren, selfst jekjräajen, Gott wia jnädich to ons un hee befool, got en aule Welt un vekjindicht daut Evangelium. Jo. Amen. Amen. So that could be part of it. I don't know. Daut kunn veleicht Poat von daut sennen. Jo, waut daut aules woat sennen, daut woat bloos soo wundascheen sennen. Amen. Oh, wie haben eene sea scheene Tookunft fa dee von ons, waut em Gloowen sent. Un uk de Bibel sajcht, wie sent soo jesäajent, dee von ons, waut em Gloowen sent. Wie woaren nich dän tweeden Doot schmakjen. Wie woaren dän tweeden Doot ut dän Stich gonen. Wow. Jo, un wan du soo wäa es, wäa sajcht, na, woo kaun ekj mie secha sennen, daut ekj doch weet, daut ekj rajcht läw, daut ekj em Gloowen sie? Oba wie woaren derch dän Katechismus gonen, un doa woaren noch de Froagen sennen, doa woat daut sea kloa sennen, daut jie krakjt woaren weeten. Un jo, daut et von ut de Schreft kjemt, de Bibel, waut wie bekjanen aus Gott sien Wuat, daut es nich von eene Jemeent ooda eenem siene Jedanken, oba waut Gott sien Wuat lieren deit. Amen. Amen. Un dan de vieede Froag. So, wie haben jrod de Froag wia, waut es daut Rikj Gottes ooda en waut besteit daut? Un dan de vieede Froag es, woo kjemt maun doatoo ooda woo kjricht eena daut? So, woo kaun eena Poat von dit woaren, wua wie sajen, woo kaun eena een Jlied woaren aun daut Rikj Gottes, em Himmel nenn to komen, nich? Un de Auntwuat es hia, derch dän Gloowen aun Gott un Jesus Christus, onsen Heilaunt. Jo, nu sitt et, kjrie wie ieescht mol bedeent. Jo. Daut es sea scheen. Amen. Soo, dankscheen. Jo, dankscheen. Haben ons, wow, Koffe jebrocht un dan noch Kjieekj. Jo, dee haud krakjt sienen Jeburtsdach. Un dee well dän Jeburtsdach fieren. Oh, goodness. And it's ice cream cake, so you might not want to wait too long to eat it. Soo, dankscheen. Jo, dankscheen. Okay, dan woa wie motten, wan wie hia dise latste twee Froagen derch sent, dan woa wie motten dän Kjieekj fa seene opptoäten un dän Koffe scheen dol drinkjen. Jo. Jo, so de Froag hia es, dit jeit fuaz no de näakjste Froag, dee sent toopjefot. So, woo kjricht eena daut? Woo kjemt maun bat doatoo, daut eena en dit Himmelsrikj ooda Gottesrikj kaun nenkomen, nich bloos von buten stonen un soo, un daut aunkjikjen un soo denkjen, na jo, ekj wudd hia jlikj, oba ekj weet nich woo. So, de Auntwuat es hia em Rajcht. Derch dän Gloowen aun Gott un Jesus Christus, de Heilaunt. Amen. So, daut es sea kloa, derch dän Gloowen. Nich derch de Woakjen. Nich derch Woakjen, derch dän Gloowen. Un wie woaren daut wieda seenen, soo aus wie wieda woaren hia lota nenkomen en dän Katechismus, daut rät sea kloa dän Unjascheet von Woakjen un Gloowen. Un jo, wan et kjemt to de Seelichkjeit. Jo, un jo, doa sent doa noch een poa Bibelvarschen, waut doa wieren oppjetieekjent en dän Katechismus. De eene wia Johanes 17, Varsch 3, un daut sajcht doa soo, daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensjen woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Halleluja. Un daut jrods es et. Doawäajen es de Katechismus toopjestalt en Froagen un Auntwuaten von ut de Bibel, om de Menschen to lieren. Un krakjt soo aus du läsen deetst, daut eewje Läwen es daut, däm Harn, lieren kjanen. Wow. Jo. Un dan es doa noch eene Froag, nich? Hebräa 11, Varsch 6. Jo. Jo, doa sajcht daut, oba onen Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Wäa no Gott komen well, mott jleewen, daut hee es, un daut hee dee beloont, dee am iernstlich sieekjen. Daut es scheen. Sea scheen. Ekj well ons aula sea Moot toospräakjen, wan wie en de Katechismus nengonen, ooda dän mol oppdakjen un läsen, ekj jleew, väle von ons, veleicht waut nu dit to seenen kjrieen, veleicht ha jie aul von dan, waut jie sent mol bie Jemeent jeworden, dän Katechismus noch nich oppjedakjt. Soo, un bloos dän jebrukt om bie Jemeent woaren. Oba ekj wudd wellen aula Moot toospräakjen. Wan wie de Schreftstäden oppkjikjen, ekj jleich daut sea, soo aus du daut läsen deetst. Wow, preis däm Harn. Wie motten, wäa emma well no Gott komen, hee mott jleewen, daut hee es, werkjlich, daut hee werkjlich es. Jo. Wan doa dän Gloowen es, et onmäajlich Gott to jefaulen. Soo, un daut kjemt derch Gloowen. Wan Jesus sajcht, Hopninj es nich Hopninj, waut du sitst. Oba daut, waut du nich sitst. Amen. Un daut es, waut Gloowen werkjlich es. Jo, daut es uk en Hebräa oppjeteekjent. Amen. Jo. Amen. Een Jedanke, de latste Froag hia, dan Froag doa? Jo, ekj, wäajen daut du rätst von daut nich derch dän Katechismus gonen, un mie wia et dan uk soo, eena haud goa kjeen Jetrakj doano, wäajen dan eena wull weeten, waut et doa aules wia, un daut späad sikj soo, daut mie wia et nich dietlich jenuach, waut daut wia, soo ekj docht, soo, well, soo, eena haud nich mol een Trakjen doa. No. Doa deepa nenn to kjikjen. Un nu, nä? Jo, nu, ekj weet, lat ons wada von räden, dan feelt sikj soo, Gott, dee haud ons daut oppjelajcht, wie sellen daut derchgonen, un daut es wuarom wie hia nu sent. Amen, amen. Un dan kjenn wie dise scheene Freid toop derchgonen. Fa ons es daut eene grulich sea groote Freid, dit toop derchtogonen un dit uk metdeelen met junt, dee von junt waut dit aunkjikjen doonen. Jo. Amen. Un dan de fefte Froag, un hia es, dit es emol de Introduction, de Engank, de Enleidunk von dän Katechismus. Un de fefte Froag hia es: Es daut jenuach, wan eena dän Gloowen met däm Mul bekjant? Un soo, de Auntwuat hia es: Nä, de Gloowen mott sikj derch Leew un goode Woakjen bewiesen, ooda derch Woakjen. Jo, waut wudd uk dan, daut wudd kloa doa aunwiesen, goode Woakjen, Dinja fa däm Harn, nich bloos jrod soo irjentwaut. Oba jo, soo, daut es nich bloos jenuach, daut de Mensch daut bloos met Mul bekjanen deit. Oh, ekj sie em Gloowen, oba äwens sie, ekj saj et noch mol dise Wajch, un veleicht es et nich too strenj. Ekj wull hia sajen, wan wäa sikj bekjant, daut hee em Gloowen es, un läft oba soo aus de Teufel selfst, daut es een fein kloaren Tieekjen, daut hee nich werkjlich em Gloowen es. Hee es nich een Christ. Wan wie em Gloowen sent, Gott sien Somen, Gott sien Sot blift en ons, un daut deit ons wajchhoolen von een sindlichet Läwen bennen fieren ooda bennen läwen. Wie woaren nich mea läwen, soo aus wie verhäa deeden, wan wie bekjanen, daut wie sent em Gloowen. Soo, jo, daut es nich jenuach, bloos dän Gloowen met däm Mul bekjanen auleen. Daut woat sikj bewiesen derch Woakjen. Un de Woakjen doonen bewiesen, daut doa aul waut es passieet. Woo sajchst evidence? Daut, works are the evidence that we are saved. Jo, dee See, daut es een bät schwoa. Eena kaun daut soo leicht, oba daut soo hastich jefroacht woat, dan, dan es een bät opp de Proov jestalt, nä? Jo. Oba jo, de Woakjen sent een Bewies, daut doa aul waut passieet es. Un hia woa wie noch deep nengonen von de Taufe un waut daut meent, wäa sikj saul taufen loten un soo wieda. Doa es oba grulich sea väl benn. Wäa emma disen haft toopjestalt aun de 1700, dee haft bloos eene sea feine Oabeit jedonen. Un ekj kaun mässich halpen, sest aus daut de Heilje Jeist doa es uk bie wia. Jo, ekj doo dit nich vejlikjen met de Bibel. Wie haben kjeenmol daut vejlikjt met de Bibel. Dit es doch een Buak, waut es toopjestalt von Menschen. Oba ekj feel, soo aus ekj dän sie een poa Mol derchjegonen, daut es, ekj hab, mien Gloowen, waut ekj hab, es apart von disen. Waut ekj jelieet hab en mien Läwen aus een Christ en de latste 24 Joa, soo aus ekj daut see, waut ekj ha selfst jelieet en de Bibel un soo wieda, daut lient opp met waut hia bennen es. Nu daut ekj, nu dit, ekj ha en de latste veleicht 2 Joa toom ieeschten Mol waut ekj doa ha nenjekjikjt un ver daut opp ekj kjeem. Krakjt soo aus wie aul säden, eena haud uk een Velangen nentokjikjen, besonda toom Aunfank, wan hee dän derchjinkj, wan hee dän äwajinkj, nich? Un hee lieed dän bloos utwendich, ooda ieescht emol besonda wia daut, daut eena dän wudd utwendich lieren un daut wudd ne Schaund sennen, ieescht emol dän hoolen un dan dän oppsajen. Un vondoag dän Dach, daut es je een gaunz jemeenschaftlichet Dinkj hia soo, oba ieescht emol, oh no, de Menschen haben nich mol disen, dee motten dän utwendich lieren, dän utwendich oppsajen. Amen. Amen. Jo, un soo. Dise wia noch een Bibelvarsch. Jo, daut es krakjt. Not yet. I got carried away. Jo, daut jeft soone Freid, wan eena kaun von de Schreft räden un waut doa aules bennen es, un dan well ekj opphieren. Daut es soone scheene Freid. Daut de Bibel sajcht, daut es en dän Mensch, dee woat läwendje Wotastreem rutrannen. Soo, woo scheen es daut nich? Un daut wia von däm Harn. Jo. Hee deit ons säajnen. Hee es daut läwendje Wota, waut ut am rutkjemt. Daut es nich eena, waut daut deit, daut es de Herr. Halleluja. Jo. Jo, hia sajcht daut noch, de Varsch, waut doa oppjeteekjent es, es Galata 5, Varsch 6. Un daut sajcht: Lot junt nich veleiden derch ladje Wieed. Wiels jrod doawäajen kjemt Gott sien Oaja äwa de Menschen, dee Gott nich jehorchen wellen. Ah, nu sie ekj hia soo nich bie daut rajcht. Mie hieet sikj daut aul een bät framd. De Buak es nich soo groot, de Galata. Un sent mea waut dee nich soo groot sent, oba hia soo es dan, daut wia Efeesa 5, Varsch 6. Soo, hey, Galata 5. Soo daut, wie sent fälahauftje Menschen. Jo, Galata 5, Varsch 6, 6 sajcht: Bie Christus Jesus talt daut nich een bät, auf wie beschnäden sent ooda nich, hee velangt Gloowen, dee derch goot sennen toom, toom Veschienen, nä? Toom Veschienen kjemt. Veschienen. Jo, daut Wuat haud ekj mie nich opp reed jemoakt. Oba daut wudd sennen, eena deit, mea mol deit eena daut opp Huachdietsch, jo, noch mol opp Enjelsch. Un nu wia een kjlien bät, kjlien bät, waut eena wundren mott, ne? Woo kjemt dee Varsch soo hastich, krakjt aus ieescht, wie waut froagen, daut es dan wia et uk soo hastich. Jo. Un, jo, ekj wull daut hia soo opp Enjelsch vondoag brinjen. Jo, seenen waut daut opp Enjelsch hia soo sajen deit, Galata 5, 5 Varsch 6. 5 Varsch 6. Doa sajcht daut Enjelsch, nich Huachdietsch. For with Jesus Christ neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith which worketh by love. Soo, un daut wudd soo väl sennen, wie sellen ons nich, sellen nich seenen, daut moaken schmock to loten von buten. Amen. Oba dee rät von woo daut Hoat saul beschnäden sennen, daut es waut, Amen, waut Jesus sajen deed, amen, nich bloos von buten. That's right. Daut es rajcht. Un soo dan, daut es dan de Schreftstäd un daut, waut sikj daut werkjlich haundlen deit, daut es Leew. Leew es daut gaunz jratste, wan wie doaräwa denkjen, dan de Apostel Paulus, dee sajcht daut mau rajcht noch en dän 13. Kapitel von 1. Korinta, dan dree bliewen, dise dree bliewen, Leew, Hopninj un Gloowen. Un de jratste von dise dree es Leew, sajcht hee. Un soo, Gloowen, jo, ons fält Gloowen, daut wie aun Gott kjennen jleewen un daut vetruen, waut hee jedonen haft fa ons. Un de Hopninj, yes, wie haben uk eene läwendje Hopninj, sajcht de Bibel. Eene läwendje Hopninj. Un, oba daut jratste von dit es Leew, wan, waut sajcht de Bibel? Wiels Gott de Welt soo jeleeft haft, daut es doawäajen, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Soo Gott, un de Bibel sajcht, daut Gott es Leew. Hee deit leewen, hee deit Leew bewiesen, un hee deit siene Leew en ons nenjeeten. Un wie leewen am, wiels hee ons ieescht jeleeft haft. Un soo, oba hee es uk Leew. Daut es interessaunt. Jo. Hee es nich mau daut hee dise Dinja deit, daut sent de characteristics, de Charakta von wäa hee es, daut es een Poat von sienen Charakta, oba hee es werkjlich Leew, hee es Leew. Wow. Un soo dan, waut, wan hee deit een Uadeel utspräakjen, daut es en Leew. Amen. Amen. Soo, jo. En am, en de Bibel sajcht, en am doa es kjeene Diestanis. En am doa es kjeene Diestanis. Eenje muchten veleicht denkjen, na jo, Gott, oh, daut, wäa weet, waut doa aules hinja am es. No, de Bibel sajcht, en am es kjeene Diestanis, kjeen Schlajchtet. Hee es Licht, reinet Licht, heiljet Licht, un reine, heilje Leew. Jo, jo, amen. Un ekj docht, sent veleicht soo mea derch, oba toom Schluss, ekj well bloos noch doa waut to sajen, waut du sajchst von 1. Korinta 13, wua de Gloowen un de Hopninj un de Leew, oba de Leew es daut jratste. Hast du mol aun jedocht, wan wie woaren bie dän Himmel komen, dan woat ons nich mea Gloowen fälen, wäajen dan woa wie daut seenen. Dan woat ons nich mea de Hopninj fälen, wäajen dan ha wie daut. Oba de Leew, dee es doa. Dan kom wie no de volle Leew un daut es wuarom dee daut jratste es. Un doa woa wie dan bennen sennen. Wow. Halleluja. Jo. Un dit es noch mol dän Aunfank, wie daut, jo, dit es mol de Aunfank von de, haud noch nich mol dän ieeschten Kapitel aunjefongen. Dit es mol de Aunfank. Jo, un jo, wie han nich daut wie jepracticed han fa dit, soo dit es de Aunfank. Jie woaren veleicht soo denkjen, jo, daut hieet sikj scheen, oba daut hieet sikj nich professional. Un wie sent uk nich professional. That's right. Un wie lieren uk krakjt soo aus wie hopen, waut jie woaren lieren derch dit. Amen. Un ons Ziel es, daut wie wellen dit opphäwen, daut et kunn een grooten Säajen sennen to aul onse Menschen. Un feelt frie, dit wiet un breet to mettodeelen. Jo. De Ziel es, wie wellen Gott lowen un priesen un am lieren bäta kjanen. Un daut es krakjt de Ziel, wuatoo de Katechismus wia toom ieeschten Mol jeschräwen. Toom Gott lieren, Gott sien Wuat lieren bäta to vestonen. Daut de Menschen kunnen reed sennen un sikj secha sennen, wan see wudden hia aufreisen, daut see wudden doa en de Eewichkjeit for sure aunkomen. Amen. Amen. Un daut es eene scheene Hopninj. Daut es eene scheene Hopninj. Un soo wiet aus ekj nu weet, nu jlikj es daut Koffe un Kjieekj es doa reed fa ons. Jo, daut woat doa oppdäwen. Jo. Okay, sea scheen. Jo. Bat näakjstet Mol. Jo. Moot dich wieda wajch. Jo, Gott sie Säajen. Amen.